Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangittorlu dommeri John Møller siggarpoq mumereernermi arsaanneq aallartissinnaanngortoq nalunaarutigalugu. Unammisut tassaapput Qaqortunik kiatillit Nagdlunguaq hold et unammivaat uani unamminermi Qaqortunik imi qorsorpaluttunik qalipaatilinnik aaqqanngitsoqarlutik atisaqartut I-69 hold to. Mikki Brønlund periarfissarsiorpoq muminnermi, Nagdlunguaq sisamaraaqqalluni siuaqqavoq. I-69-ermiut suli maannamut isertitsinngitsut. Taamaattoq ataasiarlutik. I-69-ermiut målit napasuat eqqorialuarpaat. Siumut tunniuteriarneqartoq iluatsinngitsoq. Maannakkut I-69 hold to arsamik aallartitsivoq. Salik Iversen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Lars-Erik Reimer maannakkut arsamik ingerlatsivoq. N-48-kkut. Bror Bernhardsen. Lars-Erik Reimer. Eqqissillugit arsaq ingerlaartippaa Bror. Tunniullugulu qatanngumminut Brian Bernhardsen isertitsisoralugu. Uani unamminermi Brianip isertitaasa aappaat aajuna arriillisinnerani takuarput. Sukkasuumik arsamik sinaatungaatigut ingerlatseriasaarneq periarfissarsititsilluarnermik kinguneqartoq. Tassa I-69-ikkut annerusumik periarfissaqarpiarneq ajoramik piiaaginnapajaarput. Arsaq sivikitsuararannguamik paarisarpaat. Taamaakkaluartoq bænkimi qungujularujoorlutik pipput aamma. Nalunngilaat, nalunngilluarpaat ukununnga iligiinnut unammillersinnaassutsikkut qanoq inissisimanerlutik. Suu. Aamma isertitsivoq. Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Ullumikkut unamminissat sioqqullugit KNI Cupimi unammisaqattaarnermi isertitsinerpaatut inissisimasuusoq isertitseqqippoq. Brian Bernhardsenip ajunngivissumik isimmeriaannanngorlugu tunigamiuk. Soorluuna frisparkiusariaqartoq aamma taamatut siggarpoq dommeri. Tallini atorlugit arsamik pilerngukkamik. Nalunaaqutaq unitsillatsiarneqalaallarpoq. Unitsillatsiarnissaanut ussersortoq dommerimiittuusut arajutsivaat, kisianni aamma uagut unamminermut, uagut unamminerup naammassinissaanut tamanna apeqqutaanavianngilaq. Peter Leibhardt periarfissarsiorpoq kiumukanneq Mikki Brønlundimut tunniullugu. Mikki Brønlund. Bror Bernhardsen. Mikki. Målit saneraatigut eqquinnarlugit. Norsaq Kortsenip isersimatinneqanngilaq sivitsortumik ilaa. Suu. Immaqa sipaaginnarpaat nalunngereerlugu oqimaappallaassasut ukua. Aamma unamminerit marluk suli aqagu naammassiniartussaavaat. I-69 hold to suli pointinnanngikkaluarput, kisianni naammassilluarnissaanik aamma suli tassami pointinik pointinnariataarsinnaapput aamma aqagu unammineq suli ataaseq. Tassa unammisussaappoq. Aallarniutaasuni Hold etsertatik unammisussaavaat. Bror Bernhardsen, Carl Peter Stridtimut, Peter Leibhardt. Periarfissarsilluaraluarpoq Brian Bernhardsen maannamut marlunnik isertitsereersoq. Tassa taakkua angajoriit ukiumi ataasiinnarmik nikingapput. Brian ukiumi ataatsimik angajulliulaarluni ukioq 2002-meersuulluni. Nuka 2003-meersuulluni. Tassa tamarmik 20 taallugu ukioqarput. Taamaattorli isikkamik arsaannermi killiffiat takusinnaavarput pikkorissivereersimasut. Tassa Max. Max Filemonsen iligiit nukarlersarigunagaat ajunngivissumik arsamik ingerlassilaaraluarpoq. Taanna 15-iinnarnik ukioqarpoq 16-ileereersimanngikkuni. Utoqqaanersaat. 47-nik ukiulik. Isertitaanngooq taajorunnaarlugit ukiuinnaat taajuleramik. Aajuna Norsaq. Isertitsigaluinnaqqissaarpoq Norsaq Kortsen. Anisimammersoorluni maannakkut isersimalerpoq. Max Filemonsen. Maxi periarfissarsiorpoq aammalu arsaarneqarluni. Ove Kruse periarfissarsiorniaraluarpoq taamaattoq iluatsinnagu målimiittuusup Paul Tobiassenip maannakkut siumut tunniutereerpaa Max Filemonsenimut. Max Filemonsen taamaattoq arsaarneqarpoq. Oj. Gabriel Eskildsenimit. Ove Kruse. Puju Søholm. Tunniussinermini iluatsitsinngereersoq sinaatungaaninngaanniit Isak Høy. Maannakkut aallartitsivoq, tassa minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareerput mumereernermi, muminnermi Nagdlunguaq sisamaraaqqalluni siuaqqavoq, maannalu mumereernermi tassa marloriarlutik isertitsillutik. I-69 suli maannamut isertitsinngilaq, aajuna isertitsinissaanut periarfissangaatsiarsuaq Carl Peter Stridtip pissarsiarigaluarpaa. Kai Henningsen. Siumorigaluarpoq iliminilli tunisaqarani. Aamma malunnarpoq målmandiusarneq Kai Henningsenip eqarisutut ikkaa aammami Kai inuusunnerugallarami isikkamik arsaattartuunermini målimiittuunani kinguarsimasuni arsaattarnikuuvoq. Mikki Brønlund. Aamma Nikasimut. Nikas Clausen. Isertitseriarnissaminut periarfissarsilluaraluarpoq. Minutsit arfineq-pingasut ingerlareersut Nagdlunguaq N-48 hold etsit arfinileraqqallutik siuaqqapput, I-69 hold to suli isertitaqanngitsut. Aamma isertitsinissaat ajornakusuulaarpoq. Suu, tassa arsaq tigusaraluarpaat qeqqa qaangitsiaannaraallu tassa arsaarneqartarpoq aamma imatut pilersaarusiorluagaanngitsumik, arsamik ingerlatsineq naammassiniartaramikku taamaattumik arsaartipallattarput, immaqa arsamik tigummineq naatsorsukannerutsigu immaqa 80-20-angajappulluunniit procentinngorlugu qaatigissagutsigu. Suu. I-69. Immaqa massakkut 79 procent 21. Aap. Tassa. Gabriel Eskildsen. Siumorunnaagga Puju Søholmiuna. Siumorinermini iluatsitsinngereersoq maannakkut. Nagdlunguarmiut eqqissillutik tunioraatigerusaarput. Aamma unamminerit aqagu marluummata suli imatut pisariaqanngitsumik nukinik atuivallaarnaveersaarnissaq aamma eqqarsaatigineqarsinnaavoq maanna målinik arfinilinnik siuaqqanermi taavalu aamma immaqa unammisaqattaarnerat aallartimmatali isersimavallaanngitsut periarfissilaarnissaat tassani ammaanneqarsinnaavoq. Soorlu Mikas Clausen ippassaq unammisaqattaarnerat aallartimmata imatut isersimavallaarnikuunngilaq. Mikki Brønlund isertitsivoq. Isertitsillugulu. Kai Henningsenip. Aajuna arriillisinnaaneq takuarput. Qeqqanooriassanasoralugu Kai Henningsen taakunga sangoreersoq qulaatilaannguarlugu isertippaa, taamaalilluni Nagdlunguaq arfineq-marloraartillugu I-69 hold to suli maannamut isertitsinngitsoq. Norsaq Kortsen tunniuteriarneqarpoq, iluatsinneqanngilaq. Salik Iversen. Iluatsitsinngereersoq. Tassa. Lars-Erik Reimerimut. Oj. Ajunngivissumik periarfissarsitilluaraluarpaa Isak Højip. Team timeout, I-69 hold to-minngaanniit piumasarineqarpoq. Isimmitsinissaq una maani sioqqutilaarlugu angumereqqannguatsiarpaa, dommeri sinaatungaani nakkutilliisup siggarnissaminut. Una unammineq naammassinissaa tamarmik utaqqiinnapajaarunarpaat. Suu. Suli minutsit arlaqalaaraluartut. Immaqa I-69-ermiut timersoqatigiiffiat 1969-imili aallartinneqarmat aatsaavissuaq qorsorpaluttunik kiateqarlutik unammipput. Tassa. Minutsi ataaseq maanna qaangiutilereerpoq aqaloqatigiilaarnissamut piffissaliunneqartoq. Uku unammisut naammassippata una kaallassimaneqareerpat tulliullutik unammisut tassaapput Nagdlunguup utoqqasaartai, taakku unammissavaat Qaanaarmiut QSC. Unammineq ilanaarnarpoq aamma taanna. Suu aamma pissanganariaannaavoq aamma, tassami anguniagaqarnartuugami unammisuusussanut taanna unammineq, inissinniunnissat eqqarsaatigalugit taanna pingaaruteqarami. Lars-Erik Reimer isertitseraluarpoq målit napasuat eqqutsiaannarlugu. Kai Henningsen, Isak Høy. Aamma isertillugu Lars-Erik Reimer. Lars-Erik Reimer uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Tassa soorluuna uani unammisaqattaarnermi KNI Cupimi isertitsinerpaatut inissiinnariaasoq. Taamaalillutik Nagdlunguarmiut arfineq-pingasoraarput. I-69 hold to suli maannamut isertitsinngitsut, minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Gabriel Eskildsen periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Peter Leibhardt. Lars-Erik Reimerimut. Qatanngutigiit isertinneqaqqissimapput. Brianikkut Brualu. Peter Leibhardt misiligaluarpoq I-69-imi asserneqarluni. Isimmillualaavikkaluarpaa. Lars-Erik Reimer suli periarfissarsiorpoq. Saamiugami arsap seqinniarnera uani akunnattuungaffigilaarpaa. Nagdlunguakkut paarlaapput, ataatsikkut pingasut. Tassa maanna isersimatinneqartut tassaapput Mikas Clausen, taavalu Max Filemonsen, Carl Peter Stritch, kiisalu Bo Bernhardsen, Nagdlunguup hold to-ineersuni. Minutsit arfineq-marluinnaattut unamminerup naammassinissaanut Nagdlunguaq hold et periarfissarsiorpoq. Nikas Clausen. Kingumut tunniussereersoq. Carl Peter Stritch. Aamma isertillugu. Kingulliulluni arsaq attoqillappaa. Aamma Bo Bernhardsenip isertitaatut isikkoqarnerugaluartoq taamaattoq soorluuna Carl Peter isertitsisuusutut allanneqassasoq taamaalilluni aajuna arriillisinnera takutsiarparput arsaq isinngilaarnerani attoqillappaa. Minutsit arfiniliuinnaartut unamminerup naammassinissaanut maannakkut Nagdlunguaq hold to qulingiluaraarpoq, I-69 hold to. Nagdlunguaq hold et qulingiluaraarpoq, I-69 hold to maannamut suli isertitsinngitsoq. Aamma umereernermi isertitseriarnissamut periarfissarsingaarnikuunngillat I-69-ermiut. Bo Bernhardsen, Carl Peter Stritchimut, Nikas Bo misiligaluartoq I-69-imi asserneqarpoq. Taamaalluni N-48 teqeqquaniit tunniussutissanngorluni. Uu. Carl Peter Stritch isertitseqqinnissaminut periarfissarsigaluarpoq. Iluatsinnaguli. Ikusimminik målingajaqaaq. Aap. Ikusimminik. Sakissaminik. Sakissaminik. Imaluunniit tuiminik. Tuiminik. Nukarlersaat Max Filemonsen isertitsivoq. Nagdlunguaq hold et quleraartillugu aajuna. Aamma Nagdlunguup imaluunniit I-69-ip. I-69-ip hold to-issa paarlatsissamaatikinnertik pissutigalugu qasunerat malunnarami aamma taanna tupinnanngilaq. Taamaattumik tassa unammineq naammassiartortillugu suli arlaleriarluni isertitsiffigineqarsinnaassagunarput. Umannissaq sioqqutilaarlugu Hans Otto Jørgensen. Nikas. Annerani Nikas Clausen isertitsivoq. Nagdlunguaq aqqanileraartillugu aajuna arriillisinnera takuarput Kai Henningsen siuaqataalluni arsamik siullioriaraluarnerata kingorna isertitseriarnissamut periarfissaq annertusiallaannarami Carl Peter Stritch tunniussiniarnermini iluatsitsinngeqqalaartoq. Sinatungaaninngaanniit Max Filemonsen arsamik aallartitsivoq. Carl Peter Stritch måleriarpoq isertillugulu. 12-0. Aap. Tassa qasulernerup kingorna asseeriarniarneq sakkukillingaatsiarnikuugami I-69-ermiut arsartut eqqarsaatigalugit ukulu. Ui. Inuusuttuaqqat sukakkaluttuinnarlutik Max Filemonsen aappassaa isertitsivoq. Taamaalillutillu Nagdlunguaq hold et 13-eraarput. Unamminerup aallartinnerani Nagdlunguup isertitai amerlagisassaanngereerlutik maanna unammineq naammassiartortillugu tulleriiaaginnaleqqapput. Malunnarpoq ukiuni kingullerni uku inuusuttuaqqat 12, 13, 14-ikkunni ukiullit taavalu ukioqqortunerulaat futsali silattuussarinerugaat una silami arsaanneq eqqarsaatigissagaanni uagut nalitsinni silami arsaanni angineruvoq taamanikkut. Massakkut inuusuttut arsalerillaqqittut teknikkigittut sukkasuut tamakkua takussaaneruleraluttuinnarput. Aamma taanna arlaatigut suliaqartoqarsimanera ukiut kingullerni futsalimik taanna aamma aaqqissuisarsimasoq aamma takussutissartaqarpoq kinguneqarluarneranik. Suu aamma sungiusaasunik pikkorissaasarnerit taakku ataavartumik ingerlanneqarput. Angajullersaat Iisaaqoi aamma isertitsivoq, Nagdlunguaq 14-eraartillugu minutsit ataaseq sekundillu 30 amigaataasut. Aajuna Max Filemonsenip tuningamiuk. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu amigaataavoq unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Iisaaq Høy kingumukanneq siumulaannguaq Mikki Brønlundimut, Mikki Brønlund, Iisaaq Høy. Minutsi ataaseq tassa maanna kiserngoruuppoq unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Norsaq Kortsen periarfissarsiorniaraluarpoq iluatsinnaguli. Nangiinnavillugu. Ala. Målit uniulaarlugit siumoorneqaraluarpoq, målimiittuusup arsaq. Paul Tobiassenip attorsimavaa aamma aqqungujulaannarpoq. Aammalu angaalluni. Miloriutingajavillugu. Tassa amerlanerussuteqaraluarlutik utipallapput. Sekundit 20 amigaataasut. Norsaq Kortsen. Aammalu sekundit 12 amigaataapput. Nagdlunguakkut. Max Filemonsen isertitsinissaanut anguaasinnaavaa, unammineq naammassinngeqqalaarpoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni Nagdlunguaq 15-eraartippaa, I-69 hold to. Uani unamminermi isertitsinani ajorsartoq. Tassa Nagdlunguarmiuni pingasoraartut marluupput, Max Filemonsen aamma Lars-Erik Reimer. Taavalu marloraartut tassaallutik Carl Peter Stritch, Mikki Brønlund, Brian Bernhardsen. Taavalu ataaseraarluni Nikas Clausen aamma Peter Leibart. Arfineq-pingasut qeqqa unammineq tulleq aallartissaaq, tassani unammissapput pissanganarsinnaalluartut QSC Qanaaminngaanneersoq aamma Nagdlunguup utoqqasaartai. Taakku aallartileriarpata Ilulissat Timersortarfianiit malinnaanerput nangissavarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.